Нохчий чу богӀуш болу туристашца дика хила веза аьлла, хьуна дино тӀедиллина цхьа а хӀума дац. Я мукхане, и Нохчий чу богӀуш болу и туристаш, уьш я вайна дика болх бахьаш, я вайна дика болх лууш богӀуш бац. Уьш шайн самукъадаккха, шайн цӀармат лела, хьарам долуш долу хӀуманаш лело богӀуш бу уьш. Цундела хӀора адаман и цӀармат лелаш я хьарам хӀуманаш уьш леладеш гича, цу нахана инкарло ян езаш ю. Цу нахана инкарло ян езаш ю, и инкарло ца яр бахьана долуш уьш айхьаза бовлу, тӀаккха хӀуъа лела а до цара. Цара тахана гуш ду, цара лелош дерг маьждигашкахь, массо а меттехь а дӀахӀиттина, оьзда бохучу кепара суьрташ тухуш, хӀуъа леладеш, хӀуъа дуьйцуш, молуш, уш, массо а агӀора дӀагойтуш ду-кх цара шаьш лелар. ТӀаккха цуьнах цхьа шеко йоцуш, кегийчу нахана, вай къомах болу цуьнах цхьа асар юьсу, иза тахана ца йисахь, кхана юьсур ю, акхара лелош хилча, тхуна хӀунда ца мегаш ду хӀара аьлла. Цундела и тайпа долуш болу боьхачу нахаца, цаьрца цхьа а кепара дика хила везаш, я уьш гиъ хаьуш бина, уьш лело безаш цхьа а хӀума дац.